Het landelijk opererende autoruitenbedrijf Carglass heeft nu een Friestalige commercial met monteur Halbe. De commercial is opgenomen in Oudebildtzijl. Mar út ûnderfining witte we dat op in dei as dizze in stjerke samar trochskuorre kin. Ier of let sil elts stjerke trochskuorre. Jacob en Marcel de Vries van de website frieskevideo's.nl raakten geïnspireerd door de ruitenreparatiecommercial en maakten een parodie met monteur Gurbe. Goeie, ik bin Gurbe fan Autoruten. Myn klant giet wer ris te skien. Donkel. Hy hat wer ris oan it krassen west en no sit der wer in barst yn 'e rút. Ferline jier ek alris. Sukkel. Krige er kâlde fuotten, sette de ferwaarming omheech. Krak. Frjemd net? Wat in bytsje waarmte wol net dochs mei sa'n raamke. De onkel. Folgjende kear mar pantoffels oan. Dat is folle better dan in barst yn 'e rút. Hy fûn der no ek niks mear oan om mei it wyfke yn 'e snie te lizzen. No binne wy mei wat lym oan it prutsen om it wer te meitsjen. Sil wol wer niks wurde. Eltsenien wit dat it weismiten jild is. No is hy fansels net fersekere tsjin dit soart grappen, dus krijt er in rekken fan 400 euro opstjoerd. En dêr krije wy fan Autoruten wol waarme fuotten fan. Wy ha in moai wyfke efter de telefoan sitten. Jo kinne har berikke op 0800 0406.